tilbúin? Já, já, stjóri. Ég heyri ekki ykkur. Já, já, stjóri. Ó, hver býr í djúpinu í ananas? Markus Sveinsson. Eins ostur í bók sem hún amma þín las. Markus Sveinsson. Ef þú hefur gaman að bíluðu bulli. Markus Sveinsson. Hoppaðu þá eins og fiskur í rugli. Markus Sveinsson. Og svo Svampur Sveinsson. Svampur Sveinsson.